Y mañana ya será un día muy triste. Esa es una canción que todos los que hablamos en español conocemos. ¿Por qué? Porque tiene la letra ñ, una de las letras que más usamos todos los días. En este video te lo cuento todo. La letra ñ es una de las letras del alfabeto español que a diario usamos. Una de las palabras que con frecuencia decimos y repetimos es mañana. ¿Por qué? Porque además de hablar del futuro, establece también tiempos horarios. Mañana por la mañana, mañana al mediodía, mañana en la tarde, mañana por la noche. En este video vamos a ver unas oraciones que contienen varias palabras con la letra ñ. Si podés apreciar, acá vemos la letra ñ en mayúscula y la letra ñ en minúscula. En estas simples oraciones vas a escuchar su sonido y vas a ver cómo se utiliza. Por ejemplo, la niña juega con su muñeca. Un señor usa pañuelos. Mañana será mi cumpleaños. Soñé que estaba en España. Una araña de gran tamaño. Son oraciones muy simples, pero es vocabulario que podés ir incorporando. Otro dato sobre la letra ñ es que, por ejemplo, en el alfabeto está ubicada en el lugar número 15. Se encuentra antes de la letra O y después de la letra N. Otra particularidad, es una letra palatal nasal. ¿Qué significa eso? No tiene demasiada importancia. Lo importante es que para lograr su pronunciación intentes primero decir la letra N y a esa letra forzarle con tu lengua una mayor profundidad para lograr fuerza. Y decir, por ejemplo, mañana. Vamos a practicar la pronunciación. En la primera oración tenemos dos palabras que contienen la letra ñ. Niña, muñeca. Niña, muñeca. Repetimos. La segunda oración contiene otras dos palabras. Señor, pañuelos. Señor, pañuelos. Repetimos. La tercera oración, otras dos palabras. Mañana, cumpleaños. Mañana, cumpleaños. Repetimos. Dos palabras más en esta oración. Soñé, España. Soñé, España. Repetimos. Y la última oración. Araña, tamaño. Araña, tamaño. Repetimos. Estas palabras son de uso común. Estas y muchísimas otras que se encuentran dentro del vocabulario español.
Si te interesó este tema y querés seguir aprendiendo el español conmigo, escribime a esta dirección para tomar clases online. Si te gustó este video, dale me gusta. Si querés seguir aprendiendo español, suscríbete a mi canal Español con Grace y recordá activar la campanita para ver los videos de los días martes y jueves. Muchas gracias por estar en mi canal. Nos vemos la próxima clase.